Masih dikasih penyakit. Allah masih sayang berarti sama gue ini, masih diperhatiin. Aduh, ngebet bener lagi ya. Perasaan tetangga hajatan masih lama dah. Dangdut juga belum mulai. Ngapa gigi gue udah pada goyang duluan ini? Songong bener dah. Aduh, mana duit sekarang cepet banget lunturnya lagi. Kagak kayak duit dulu. Kalau duit sekarang masih yang warna merah, nyorein dikit udah warna biru. Lah maghrib udah kagak ada ketulungan warnanya. Aduh, pusing dah ini, pusing pala. Siapa sih yang nelpon? Siapa sih ini? Halo? Ya, ngapa Min? Hah? Alhamdulillah. Ya udah. Ah. Ya, udah lurusin dulu ntar gua ke situ. Ya. Yuk. Alhamdulillah, akhirnya kebo gua laku juga no sepasang. Lumayan. Si Nasir kesian dari kemarin minta sepeda mulu. Ah, gua beliin dah ntar dah. Si Nasir mana ya? Sir. Apa, Mbak? Oh no, kebo yang di rumah Bang Samin laku sepasang. Nah kan lu katanya minta sepeda, terus Bapak beliin sepeda, mau nggak? Mau, Mbak. Yang bener, Mbak. Ya bener. Jadi Nasir beliin sepeda, Mbak. Iya, ini Bapak beliin sepeda. Bocah girang banget dah. Seneng bener gua kalau ngeliat bocah girang mah. Sir, sini dulu. Kenapa lagi, Mbak? Duduk dulu, duduk. Ya udah nih, Baba mau pergi beli sepeda. Lu tungguin di rumah ya. Ya. Yaudah, jagain rumah sana. Dia menggalak. Di depan ada yang jual baju loh, murah-murah. 7.000, 8.000 bisa dapat 2 losin, 3 losin. Ah, yang bener lu. Bener. Di mana? Samping si Ucok no, tukang nasi padang. Deh, itu mah laundry kiloan. Ya, si Ciung bakal bisa bedain tukang baju, tukang laundry. Aduh. Bocah tawa, lu ngapa dari tadi kagak semenggah banget nongkrong? Ini gua sama cewek gua lagi berantem mulu ini belakangan ini. Oh. Berantem ngapa emang lu li sama cewek lu? Cerita-cerita lah sama kita. Iya, gua sih baru ngeliat banyak gambar cowok di dompetnya. Lu kenal orangnya? Siapa? Kenal sih nama-namanya, orang ada namanya. Siapa namanya? Nih. Gua ambil fotonya dari dompet cewek gua. Oh, bang, gua lihat. Lu kenal dah. No, sampai nyimpen 2 gambar dia tuh. Deh, Lili, ini mah duit. Lu nyolong kali dari dompet pacar lu ya? Hah, gua udah narik-narik urat. Salah gua berarti ini ya? Ya Allah, udah seujun gua sama cewek gua. Turun lagi gua nih. Alhamdulillah, kira si Nasir punya sepeda juga. Seneng bener nih dia pasti. Gila. Babanya si Nasir bawa sepeda noh. Baru lagi. Cakep. Mbak, sepeda baru nih, Mbak. Iya dong. Weh, sepeda baru nih. Boleh nyolong ya? Enak aja, gua gede lu. Bawa gua noh laku sepasang. Makanya si Nasir gua beliin sepeda. Oh. Lah enak berarti si Nasir punya sepeda baru. Ya, mantep dah. Nah, iya dong. Udah aku balik ah. Sepeda gua mau kasih si Nasir. Dah. Sir! Sepeda lu nih, Sir! Ngapa, Pak? Sepeda saya udah datang. Iya dong. Bagus kan? Bagus bener ini. Bilang apa lo, Mbak? Makasih, Mbak. Yaudah, Mbak. Nasir mau nyobain sepeda dulu. Yaudah, hati-hati. Assalamualaikum. Salam. Hati-hati lu. Bocah ya kalau udah dibeliin kemauannya. Baru pada mau salim kalau mau pergi main. Nasir. Pompo, punya kagak sepeda kayak gini? Po, punya kagak sepeda kayak gini? Si Nasir mentang-mentang punya sepeda baru, sombong banget. Wah, abang-abang loh. Punya sepeda kayak gini nggak? Po, Nasir. Gua tahu baba lu habis jual kebo. Masa lo sombong batu bocah. Bang, punya kagak peda kayak gini? Ya. Sokoren lu, Ser. Jangan sombong. Kasian lu, tolongin. Lu nggak apa-apa. Jam lagu lu. Kagak, Bang, saya kagak belagu. Lalu tadi sombong banget pakai pamer-pamer peda baru. Bukannya Nasir mau pamer, Bang. Nasir nanya punya peda kayak gini apa kagak? Ya kagak, Sir. Gua mah kan udah tua. Ya mana punya peda kayak gini sekarang? Emang apa sih lu nanya begitu? Iya, saya mau nanya rem di sepeda ini di mana? Bukannya saya mau sombong, Bang. Ya, bocah kuno. Action. Aduh, masih dikasih penyakit. Alhamdulillah. Iya. Action. Lah perasaan tetangga hajatan, aduh, terus. Ah. Udah. Lagi. Udah, ya langsung. Ya udah bos. Udah. Oh no, kebo yang di rumah Bang Samin laku 2 pasang, sepasang ya. Sip. Oh no, kebo yang di Bang biasa. Ah. Di depan ada yang jual baju no. Technical meetingnya belum, Cak. 2, 3, action. Nih, gua ngambil nih, nggak basah. Lupa gua. Nih. Enak aja gua gedik lu. Laku no kebo gua sepasang, makanya gua jual. Ah. Sip. Enak aja. Ah. Sip. Oh iya dong, makanya gue mau balik nih, gue mau kasih senas. Ah. Action. Apa, Pak? Kejauhan di situ. 1, 2, 3. Ah. 2, 3. Pak, punya kagak peda kayak gini? Matanya kurang. Bang, punya kagak? Sampai 3. 1, 2, 3 jalan. Bang, jangan direm. Kagak berhenti. Ah. Bang, punya kagak motor peda kayak gini? Mau ketawa, mukanya mau ketawa. 3 jalan. Ya, kamu gak senyum. 1, 2, 3. Koren lu, Ser, kayak jangan sombong. Ah. 3 action. Bukannya saya mau pamer, Bang. Tapi saya nanya punya peda kayak gini apakah? 2, 3 action. Bukannya Nasir. Ah.